Yiwen wass igerrzen, seg ussan i ttextiriɣ abrid-iw ar wedrar. Ɛeggneɣ acḥal taya i yiwen uxxam yettḍilli-d ɣef yiwen ubrid ukerrus, di temnaḍt-agi n At Ḥemmad, i d-iqublen adrar n Ǧerǧer. Ur t-ssineɣ ara wi t-ilan, walakin semḥeɣ i yiman-iw i wakken ad rzuɣ ɣer ɣur-s, deg-s i wakken ad s-fkeɣ azal. D axxam aqdim, d axxam igerrzen. Mazal-it kan akken yeṭṭef s leḥyuḍ-is, ɣas akken d aqermud i d-yeḥtutan, walakin leḥyuḍ mazal-iten bedden. Weḥdeɣ di Rebbi, deg wigi i t-yebnan, i yextaren tiɣilt. Deg-s ad cawfen d akessar, deg-s iqerreb-asen-d wedrar n Ǧerǧer. Mi si lǧiha nniḍen, ttmuquleɣ deg wigad i t-yeǧǧan htutan. Ǧǧan-t hemlen-t. D rriḥa n lwaldin neɣ d rriḥa n lejdud? I wacuɣer ad t-neǧǧ? Lukan d-yusa d ddheb neɣ d tterka neɣ d adrim ameqqran, ad ten-id-tafeḍ akk ttnaɣen fell-as. Imi d lḥaǧa yeɣlin, kul yiwen ur yettnadi fell-as. Lḥaǧa mi ara tt-ǧǧen medden, alma ur tesɛi ara azal. Walakin, i lukan azekka ad d-taseḍ, ad s-tefkeḍ azal kečč, ad d-mmɣen akk ad ttalasen, ad k-inin nettalas. D annect-agi i yeǧǧan lɛibad beqqun kan ayen yettuheggan. Ad tkecmeḍ ar daxel n wexxam, ad k-id-qablen leḥyuḍ d imellalen qecren. Amkan n tcemmaɛt, tin yettḍewwin taxxamt deg yiḍ, neɣ d amkan i nettceɛɛil deg-s times, ur d-iggri deg-s ḥaca iɣiɣden. Anda ssqef-nni ireqmen? Anda-ten isulas yeṭṭfen ifeggagen? Tɣab temɣart, tɣab tin n tlawin. Ass-a ur d-iggri wara seg uxxam, ala akal d tebrek. Ɣaben imawlan n lbaḍna, ɣaben imawlan n lḥeqq. At zik ttextirin tiɣaltin, imeḍqan icawfen. Ɣas akken d tasawent i wakken ad d-yali, meɛna yeshel-as i wakken ad yeknu. Lebni-nsen iwqem. Meɛna tehri n leḥyuḍ, kul ḥaǧa xedmen-tt s uzal-is. Axxam-agi i d-izgan ar tama-agi n Wat Ḥemmad, icawef s abrid-agi yessufuɣen ar tɣiwant n Ṣṣeḥric. Deg-s ad taliḍ akken i tzemreḍ ad teffɣeḍ s At Ɛli Utmim, akken i tzemreḍ ad teffɣeḍ ar lǧiha-agi n Buḥreb neɣ ar Sibelbar. Syagi daɣen tzemreḍ ad tkemmleḍ directement abrid-agi k-yessufuɣen ar Tala Rana. Axxam lɛali-t. Ɣas akken htuten wexxamen, imawlan ruḥen, ixxamen ttwahjaren, leḥyuḍ ɣlin. Widak ay uqmen, ulac. Widak n zik-nni, Allah ɣaleb. Gar win yemmuten, d win ihelken, d win ur nezmir wara.